Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah. Ayo, ayo. Ala Taha Rasulillah. Salatullah. Allah ala Yasin. Asokkor dâ' Ghustè Pangèranna, ongghu sè aparèng kanè'matanna. Ta' kabilâng, ta' kabitong jumlana. Ya Allah, ya Allah, Ghustè Pangèranna. Salatullah. Ya Allah, ala Taha. Ya Allah, salatullah. Allah ala Yasin. Dhu Ghustè Kanjeng Nabina, abdhina sadhâjâ ommat berimanna. Molaè odi' sampè' ka patèna, sadhâjâ tettep ngèrèng ngalampana. Salatullah. Ya Allah, ala Taha Rasulillah. Salatullah. Ya Allah, ala Yasin. Ommattèpon kerrong dâ' ajunanna, terro tapangghiyâ sareng salèrana. Sanajjân coma è dâlem mimpèna, ongghuwân, ya Nabi, cè' èkabhungana. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, Ya Rasulullah, ya Habib, salam alaika, salawatullah. Mon ta' tekka è alam dhunnyana, Amba'aghi ya Nabi è mahsyar kompolanna. Ommattèpon nyo'ona syafa'atul uzmana. Dâ' ajunan dhu Ghustè Nabina. Ya Nabi. Allah, ya Rasul, salam alaika. Ya Habib. Ya Habib Allah, salawatullah. Du'aaghi mantan anyar lakè' binè'na, Abdurrahman bân Eka Santi rajina. Tekka hajhât dhâddhi lakè binèna. Moghâ kaparèng jhudhu bâri' samporna. Ya Nabi. Ya Nabi Allah, ya Rasul, salam alaika. Ya Habib. Ya Habib Allah, salawatullah. Moghâ barokah pernikahanna, barokah omor, barokah èlmona, barokah usaha, barokah rejhekkèna. Moghâ-moghâ barokah ana' potona. Salatullah. Salatullah. Allah. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Wa ala alihi wa sahbihi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wattabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan, bi ihsanin ila yaumiddin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Baca di sini. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله مولانا العظيم. الحمد لله. Mandhâr padâ bârâs sehat salamet. Amin ya rabbal. Mandhâr èparèngana bârâs sehat salamet. Amin ya rabbal. Mandhâr èparèngana bhâjhrâ dhunnya akhèrat. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa idz ta'adzdzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Shadaqallahu maulanal azim. Cè' bhungana asokkor dâ' ka Allah. Èparèngè ghi' bisa ghi' tapangghi along-polong satarètanan dâlem sèttong acara, acara bhunga, acara senneng, acara ghumbhira. Èngghi ka'ènto, areng-bhâreng terro adu'aaghina mantan anyar lakè' binè', Abdurrahman bân Eka Santi. Kalabân arebbhân moghâ-moghâ parnikahanna na' poto sè kaduwâ panèka ongghu-ongghu èridha'in Allah, èrahmatin Allah, èkabhunga Ghustè Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mandhâr terrosa kaparèngan barokah dâlem sadhâjâna urusan bân sadhâjâna tèngkana. Sasoway bân arebbhânna Ghustè Kanjeng Nabi, "Barakallahu lak wa baraka alaik." Eh, mantan anyar, molaè dâri bhungana sampè' ka sossana mandhâr pagghuna barokah. Amin ya rabbal. Molaè dâri lempona sampè' ka korossa mandhâr pagghuna barokah. Amin ya rabbal alamin. Molaè dâri soghina sampè' ka mèskènna pagghun mandhâr èparèngana barokah. Molaè dâri bârâssa sampè' ka gherringnga barokah. Molaè dâri odi' sampè' ka patèna barokah. Amin. Mon la barokah, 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 dâ' urusan, tarètan. Dhâddhi rèng soghi mon barokah, jembhâr. Dhâddhi rèng mèskèn barokah, jembhâr. Ta' rowet, bhunten. Tidak ada beda antara soghi bân mèskèn, kor la barokah. Sè palèng rèpot sè dhârâka. Nèka sè rowet. Dhâddhi rèng ta' andi' dhârâka, iyâ, celleng molos. Dhâddhi rèng soghi dhârâka, cara'an polè. Èngghi. Makana, cè' ta' lopodhâ pangajhârânna Kanjeng Nabi sè èbâghi ka kaulâ bân sampèyan. Barokah. Barakallahu lak wa baraka alaik. Molaè dâri bhungana sampè' ka sossana mandhâr pagghun barokah. Dâ' remma, bhunga barokah berarti tao carana asokkor ka Ghustè Allah. Sossa barokah, tao carana sabbhâr ka Ghustè Allah. Alhamdulillah. Adâ' negatif, adâ' jhubâ'ân mon la barokah panèka èbâghi bi' Allah. Karna barokah panèka èssèna karo urusan sè ghus-bhâghus. Makana torè parjuwangaghin odi' panèka, mèra, biru, konèng, potè, bungo, kalabhu, sadhâjâ urusan tèngka ghuli neng ghulâ bân sampèyan, pènta ka Ghustè Allah mandhâr èpabaroka'a. Amin ya rabbal. Mon barokah la èbâghi bin sakabbhiyânna pagghun ollèna ollè bhâghus, ollè beccè'. Apapun yang terjadi, tadâ' jhubâ'ân, tadâ' panglo'na, tadâ' ghir-ghighirra, tadâ' malang serratta. Alhamdulillah. Makana, dhân kaulâ bân panjhennengngan para rabu, para tarètan, èyatorè longghu bân tuan rumah, bânnè sakèng karna hanya untuk makan-makan bersama, bhunten. Bânnè sakadâr kèng polana kerrong, bhunten. Tapè ongghu-ongghu ngemmèsa barokah du'ana, berangkat dâri pangghâliyân dhi' atèna bâng-sèbâng kaangghuy na' poto sè ghi' bhuru èpatowa Abdurrahman bân Eka Santi, mandhâr moghâ-moghâ salaluwâ ollè kabellasân bân ridho Allah, saèngghâ barokah, barokah, dan barokah selalu diberikan. Amin ya rabbal alamin. Singkat pamator, mantan sè bu-ngambung kèdingngaghi pabhendher. Abâ' mantan sè anyar can ghi' ta' dâteng rèya ghi' en-lakè'en. Yâ dinah mandhâr dhuliyâ rabu marèna. Allahumma shalli ala Muhammad. Iyâ, padâ ta' patè kennèng lo-panglo kèya jhâ' rèng makè kèyaè apè-tampè acara, tarètan. Dumarèn paharèken karo dinna' bâdâ berkat apa? Jhâ' makè di lowarra dinna' berkat padâ ghur-jâlughur kèya. Abâ, jhâman satèya mon ta' èkonè'è makè berkat, enjâ' ta' kèra pas ngalto' dâteng dhibi'. Ih, engko' rè sang-tasangsang wa takar talabâs ka attas dâ' saghi' bhuru. Ghu ta' ghârâ-ghârâ kèng ngonè'na berkat rèya. Iyâ, makana sapa ngonjhâng engko'? Aya kalabhi potè tokang ngonjhâng. Sènga' urus tang berkat makè. Pastikan berkat sudah di mobil sebelum saya turun panggung. Dâ' iyâ. Lèkè' dhiyâ la kadhung molè saporana berkat kaloppaè, adâ' sapora. Ana la pola. Tujuan utama berkat jârèya. Mon arghâna bhunten ta' larang, tarètan. Kèng ghun bahayana sè dâpa'an ka compo' ro, pas engko' pata'na mojâwâb ka bu' nyaèna. Iyâ, dhi kamma la arè pas ngetter karo sabâdâ. Sè èjâwâb ro pas tadâ'. Dâ' iyâ, mon berkat tarètan noro' ghibâ ka roma, tennang nyongop, ta' osa adulit ghâna keddhep dhâddhi. Iyâ, atamba ommaddhâ Kanjeng Nabi rèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Èterrossaghina. Èngghi torè pabhâr-jembhâr. Mon hadir ka pangajiân sapanèka, ta' osa ko-salekko. Buwâng salekko panèka pajhâu. Tapangghi bân para kèyaè, para ulama, ayo pasenneng pajembhâr. Ghulâ bân sampèyan alongghu è taman sowarghâna Allah. Inilah surga dunia. Panèka sowarghâ dhunnya sè èparèngaghi Allah ka ghulâ bân sampèyan. Nih, majelis dzikir, majelis pangajiân, ini adalah surga dunia. Karo kèng peddhângnga ka mata, tarètan, nèka tana, nèka talon, nèka tanèyan. Tapè mongghu Allah, mongghu Ghustè Rasulullah, ghulâ bân sampèyan teppa'an bersenda gurau, teppa'an bersukaria di taman-taman surga. Orèng sè pernah neng majelis dzikir, orèng sè pernah è majelis pangajiân, insyaallah nèka bhâkal dhâddhi tandhâ bhâkal èpaperna ghu'-lagghu' è sowarghâna Allah. Amin ya rabbal alamin. Makana nang-tennang, nang-tennang, tidak usah gelisah. Mara-mara, ma' lè ta' nyar-ngalanyar pèkkèr, èssèna pèrèng jârèya. Ghârâghâ, ghârâghâ. Dipersilahkan, apa polè, kor pèrèng jhâ' ghu'-ghângghu', tarètan. Èyatorè. Pon cè' kabhungana bân tuan rumah, cuman memohon dengan hormat, kaangghuy ta' èkanthongè, dâ' iyâ. Èyatorè mon karo èdhâ'âr, èyatorè. Mon sambi lep-selleppaghi, saporana, saporana. Allahumma shalli ala Muhammad. Tinggal ta' osa dus-todus. Napa jhâ' pajhât lakona sampèyan? Karo mon èabâsaghi nondhu', tapè tinggal ta' èabâsaghi araghâ. Ta' la biyasa jiyâ. Yâ ghâjâna rèng ghimbuk la molaè lambâ'. Makè ngalèng engko' ta' kèra parcajâ, jâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Terros, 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 sè bun lao', sè bun lao'. Èyatorè, èyatorè. Sampèyan ta' patè paddhâng, la terro la ghu'-ghângghu'. Sè bâkto dus yâ adâ' andi', aghâ-ghâ dâ' remma rèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Èterrossaghina ghi non. Èstona para rabu, para tarètan, orèng akaluwarga rèng adu judhu panèka orèng molja. Molja, tarètan. Anapa? Èparcajâ Pangèran. Abdurrahman panèka mon ta' kèng èparcajâ bi' Allah, ta' kèra èpatoro'è Eka Santi panèka, bhunten. Nèka dhâri parcajâna Allah ka Abdurrahman, kabâlâ dhâggi' Abdurrahman panèka mon dâteng. Pabhunga bân lè', pabhunga bân cong, bânnè parcajâ Pangèran, yâ sampè' èro'-patoro'è bi' Allah. Ro'-patoro'an ta' ghung-tangghung, sala kennèng ghâbây no-ano, dâ' iyâ kennèng ghâbây ghu'-ghângghu'. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi, pada hakikatnya rèng binè' panèka ro'-patoro'an Allah. Bhâsa ro'-patoro', mon ghântheng ghulâ bân sampèyan aladhini ro'-patoro'na Allah, bhâjhrâ salamet, sowarghâ pamolèna ghulâ bân sampèyan èsiapin bonus, èsiapin bhâl-lombhâl, èberri'in ghâji bi' Allah, ghâji sè ghântheng ropana sowarghâna Ghustè Allah. Alhamdulillah. Tapè mon kadhung kalèro sala tèpona, aladhini ro'-patoro'na Allah, mantan anyarra, mantan lajuwâ, lebbi sabung-ambung è adâ'ân rè. Mon kadhung kalèro, enjâ' ètono sampèyan tè. La pola. Gherreng-gherreng è naraka. Makana pangastètè tè-ngatè tarètan jhâ' dhân-bâdhân. "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja." Tamaso' tandhâ kobâsana Allah sè ta' nèng lang-lang sapa, sè ta' nèng rok-kèrok sapa, sè ta' nèng ghu-ghângghu sapa. "An khalaqa lakum min anfusikum azwaja." Allah sè nantowaghi jhudhuna bâng-sèbâng. Pajhât Eka Santi la kala èsabâ' bân Abdurrahman bi' Allah, ta' kèra bân rèng laèn enjâ'. Dhâddhina iyâ la dâ' nga' rèya. Maksod bân tojjhuna dâ' polè litaskunu ilaiha, ma'lè odi'na bisa jhuntrong tennang, memfokuskan perhatian hanya kepada istri tercinta sèttong, ta' osa angar-bâlângar ka rèng laèn polè. Alhamdulillah. Iyâ buktèna saghi'-saghi' cèng-lancèng rè. Abâssaghi mon ajhâlân ka lorong, mon ta' ngas-blingas. Iyâ ma'lum ghi' kesset. Tapè mon sè la andi' kalowarga, bâk mèjhit pajhâlân ta' patè lè-tolèyan dâ' iyâ apa? Jhâ' rèng la andi' pos-apos dhibi' rowa. Allahumma shalli ala Muhammad. "Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah." Dhing la èpacampo melalui pernikahan, terjalin cinta dan kasih sayang, insyaallah akan membuahkan hasil, muncul di belakang mereka na' poto sè soleh bân sè solehah. Amin ya rabbal alamin. Maksodda nèka tarètan dâ' polè pernikahan nèka litanasul, sopajâ andi' na' poto, andi' toronan sè nerrossaghina parjuwanganna bângaseppo bân ghuru-ghuru kita. Amin ya rabbal alamin. Tadâ' polè sè palèng èarep, pernikahan antara ghulâ bân sampèyan sè seppo bân pernikahanna sè anyar Abdurrahman bân Eka Santi. Pangarep sè palèng ghântheng mandhâr abuwâ'â na' poto sè solihin bân sè solihat. Amin ya rabbal alamin. Sabâb apa artèna soghi? Apa artèna mobil sè ajhâjhâr, roma tingkat duwâ', tello', empa', lèma'? Mon pas dhâng-ghâlundhângan pagghun wâ'-duwâ'ân lakè' binè' ta' andi' na' poto, ngarbâng odi', tè. Dina makè odi' pas-neppas, kor na' poto soleh-solehah, endâ' toro' oca' majembhâr masenneng ka rèng towa. Inilah surga dunia, alhamdulillah. Ta' nèng poro bân dhunnya sè lan-alan, tè, mon andi' ana' majembhâr masenneng. Makana kènga'è, sakemma'an sè ta' andi' ana' è adâ'ân mara dhuli daftar ka engko'. Èberri'na ghângan maronggi wa abi. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu, para tarètan. Sè partama, orèng alakè binè. Bulâ matora, kunci bhâghus ta' bhâghussa tatanan kehidupan keluarga tergantung rèng lakè'. Tergantung rèng lakè'. Bin sakabbhiyânna mèra, biru, konèng, celleng, tergantung rèng lakè'. Anapa? Karena rèng lakè' adalah pemimpin keluarga. Rèng lakè' adalah imam dalam kehidupan keluarga. Orèng lakè' adalah presiden rumah tangga. Dhâddhi, orèng lakè' betul-betul memikul beban dan siap bertanggung jawab dunyan wa ukhra dâ' kaajunan Allah. Makana rèng lakè' kodhu ongghu-ongghu memberikan andi' persiapan sè maksimal è dâlem ajhâlânnaghi pernikahan. Amin ya rabbal alamin. Apa? Tugas rèng lakè' berrâ', tarètan. Berrâ'. Apa mon rèng binè' panèka ta' rèng nolongè? Torè la pèkkèr. Napa tugas rèng binè' jhâ' karo terro oca' ka salakè'? Dâ' polè. Aslina karo panèka tugas rèng binè' di sampèng ibadah ka Allah, èngghi nomer duwâ' karo terro oca' ka salakè'. Ghân panèka bhâi la salamet. Mon rèng lakè', abâ laèn, ayyu'asyiraha bil ma'ruf. Kodhu siap menjaga hubungan baik, menjaga hubungan keharmonisan antara keluarga, menjaga keteladanan, dhâddhi contoh sè bhâghus. Nèka tugas rèng lakè'. Makana rèng lakè' kodhu ongghu-ongghu andi' bhândhâ sè ghântheng mon ajhâlânnaghina pernikahan, terutama èlmo aghâma, kodhu andi' akhlak bân tatakrama, nompowa ka romana orèng, odi'â neng è dhaerana orèng, abâ' kodhu abhândhâ. Makana parèntana dhi Kanjeng Nabi, "Khairukum khairukum li ahlih." Tugas sè palèng utama dhâri rèng lakè' mon akaluwarga, dâ' remma sè bisa'a memfokuskan perhatian, mencurahkan segala pèkkèran atè bân sadhâjâ ghulina abâ' untuk kebaikan kaluwargana. Alhamdulillah. Dina makè ta' osa pèlak, pèlak ghâllu ka tatangghâ. Kor ka binèna papèlak. Dina ta' osa lè-tolan ka rèng laèn, kor binèna ladhinè. Nèka tugas pertama. Sè nomer dua, wa ayyu'allimaha faraidaddin. Tugas rèng lakè' memberikan contoh bân keteladanan, sarta aberri' bhâbhurughân bhâbhulângan ka binèna, dâ' remma binèna sè cè'-beccè'a, sè ghus-bhâghussa è dhâlem ajhâlannaghi tugas-tugas kaagama'anna sabagai kabulâna Allah, sabagai ommat Rasulullah. Nèka juga dalam tanggung jawab orèng lakè'. Abhâjâng ta' abhâjângnga rèng binè', beccè' ta' beccè' bhâghus akhlak tatakrama rèng binè', nèka sè bertanggung jawab lakèna, tarètan. Makana istilana dâ' remma rèng lakè' jhâ' sen-bhusen kaangghuy malolo aberri' tor-totor, nasèhat dâ' ka rajina. Sennèn ta' atoro', Salasa koca' polè. Rebbhu ghi' ta' atoro', iyâ Kemmis koca' polè. Jhâ' sen-bhusen, anapa? Karna nèka kawâjibhân, tarètan. Kawâjibhân. Jangan pernah menyerah. Jangan pernah menyerah. Karna mon ghulâ bân sampèyan bhusen, menyerah, berarti ghulâ bân sampèyan berkhianat, meninggalkan tugas dan kewajiban sebagai suami. Urusan endâ' ta' endâ' tergantung hidayah dari Allah. Sè penting laksana'aghi tugassa. Totorè, Lè'. Mon pas pagghun ta' abhâjâng bâ'na, Lè', karo apolong è alam dhunnya, neng akhèrat alaèn, Lè'. Mara rapa sayang, sambi manoman. Nèka tugas. Sè nomer tello', wa ayyut'imahal halal. Orèng lakè' andi' kawâjibhân anafkain, andi' kawâjibhân abârâghâdhin. Ya Allah, tinggal pacè' narèmana tarètan atas dasar cinta sakèng kana èsto nèser ka ana' binè. Kadhâng makè satengnga arè akartang neng è talon èjâ-kajâ. Ta' kèng dhâri bellas nèser. Di samping panèka adalah tugas bân kawâjibhân, alhamdulillah. Lagi makè ghulâ ka kanca nèka sèngko' kèng napa jâ rèng kèng ngonè'na berkat arè. Apa iyâ, ètèmbhâng ghi' atana rèng roma ta' bâ ngonè'na dâ' enna' ghâllu ra. Mènta rowet-rowet. La kabâlâkka bhâi rap. Ina pa' la kèng molè marèn pas berkat temmo tadâ', iyâ kèng la nasib. Duduk emma' kèya. Dua kar-kara deh. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah. Mandhâr padâ bhâr-jembhâr kabbhi. Amin ya rabbal alamin. Ya Allah. Nèka tugas sè nomer tello'. Orèng lakè', poko'en la jhâ' ghi-tangghina, jhâ' sampè' tabhâlik. Rèng lakè' kodhu nyarè nafkah, nyarè rejekkè untuk keluarga, jhâ' tabhâlik. Dhâggi' pas lakè'en karo sangkellet to'ot sabinè sè sang-tasangsang pa'-dâpa' man-dâ'emman. Nèka nyaman rèng lakè' bhângka'an nyaman. Ya Allah, èngghi jhâ' lik-tabhâlik. Alhamdulillah, ka'dinto ampon rabu. Allahumma shalli ala Muhammad. Terrosaghi nèka. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur. Pakowa'a senneng bhungana, mantan lakè', mantan binèna, sè ngater nyai kiyaèna. jembhâr senneng bhungana. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Èterrossaghina. Èngghi, torè marèna ghi' Kè Mojib. Para rabu, para tarètan, bin sakabbhiyânna urusan dâlem odi' sènga' jhâ' pangghâmpangaghi. Terutama akaluwarga, kadhâng-kadhâng karo mèkkèr nyamanna malolon, pèkkèr-pèkkèr roweddhâ, pèkkèr berrâ'ân. Èngghi mon ghi' nyara-nyaran lè samènggu, lè 10 arè. Coma mola sabulân ka attas, 2 bulân, 3 bulân, lebbi sataon ka attas, lè panèka molaè pon tarètan. Molaè sè dheng-dhengnga molaè, cèthak sè anyot-kanyodhâ pon la molaè, lè'èr sè molaè bâgherrâ la molaè. Anapa? Karna è adâ'ân la paddhâng tugas dan kewajiban menunggu. Makana pessen sè palèng terakhir, ayo, ayo bentengè kaodi'ân panèka kalabân ketabahan dan kesabaran. Apapun yang terjadi dâlem odi', mon terro èparèngana sukses, adhebbhin kalabân sabbhâr. Ibâdâ, adhebbhin kalabân sabbhâr. Urusan bân tatangghâ, adhebbhi kalabân sabbhâr. Nyarè kasab, adhebbhin kalabân sabbhâr. Ngurus kaluwarga, adhebbhin kalabân sabbhâr. Insyaallah, mon bin sakabbhiyânna èadhebbhin kalabân sabbhâr, kaulâ bân sampèyan akan mencapai kesuksesan. Amin ya rabbal alamin. Termasuk, tarètan, sèttong pangajhârân. Kaulâ dhimèn ghi' bâdâna sowarghâna almarhum almaghfurullah Syekhona Abdul Hamid bin Ki Ahmad Mahfud Zayyadi Tabata. Kaulâ toman ngoso' ka na' poto. Polana na' poto kaulâ nèka nakal, tarètan. Acabis ka Tabata, èteggor bi' beliau. "Cong, jhâ' urus dhibi' malolo, ana'na lè ta' kècèthak malolon bâdân, pegghel malolon bâdân." Nyo'ona dhâbu Siti, "Urus ka Allah. Sè palèng tao mèra bhiruna na' potona bâ'na Allah. Sè abhâdhi Allah. Sè bisa mateppa' Allah. Ma' lè ta' malarat bâ'na ngurus na' poto. Lè ta' malolon kè atè, lè ta' malolon ngakan parasaan. Ayo, angka' tanangnga, mator ka Allah, pènta apa sè èpènta'a bâ'na. Ma' lè Allah sè ngurus langsung." Alhamdulillah. Dâ' iyâ kèya mantan anyar, mantan laju. Torè, pabânnya' monajat ator-mator ka Ghustè Allah. Jhâ' meggâ'in parnyo'onan dâ' ka ajunan Allah. Alhamdulillah, insyaallah, tarètan. Kalabân barokana du'a, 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 sadhâjâ ponapa yang kita harapkan, yang kita cita-citakan, insyaallah bhâkal èpatekka hajat. Amin ya rabbal alamin. Marèna ma' lè terrossaghin bân Kè Mujibur Rahman otabâ bân Kèyaè Al-Humaidi. Dan kaulâ nyokopaghina saka'dinto bisaos. Hadanallahu wa iyyakum ila siratil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.